Swjedźenska drasta katolskich Serbow. Katolscy Serbja bydla koncentrowani mjez Kamjencom, Budyšinom a Kulowom. Něhdźe 208 žonow noša hišće kóždy dźeń katolsku narodnu drastu. W tutej regionje mamy 36 wšelakich drastowych wariantow. Někotre z nich widźimy we wobrazu. Swjedźenska drasta, tež wuslěkana mjenowana, nosy so k wšelakim přiležnosćam, kaž na přikład wysokim cyrkwinskim swjatym dnjam, swójbnym abo tež swětnym podawkam. Někotre kulturne skupiny, kaž chór Meja z Radworja, chór Lipa z Pančic-Kukowa abo brigada Serbskeho gymnazija, noša swjedźensku drastu při zjawnych wustupach. Tu widźimy młode holcy na serbskim kwasu. K swjedźenskej drasće słušeja sćěhowace drastowe dźěle. Čorna suknja, štawt z desku a šnurowanjom, běły kitelk, pisana židźana fala, wušiwane rubiško a broša, měca, dołhi čorny bant, banty a čorne črije. Za tykanje jednotliwych drastowych dźělow trjebamy běłe a čorne jehlički, dwě zapinacej jehličce, štyri włosowe jehły a někak 15 do 20 mjeńšin časa. 17-lětna Sofija z Hórkow pola Chrósćic póńdźe dźensa na mejemjetanje. K temu zwobleka so narodnu drastu. Započinamy z česanjom włosow. Ćahnjemy srjedźa hasku a česamy włosy, prědku započejo, trochu wjerćo po kuskach dozady. Z tym docpějemy, zo tež krótke włosy porjadnje a prawje składźemy. Z włosowymi jehłami włosy kruće přityknjemy. Za trajnu porjadnu frizuru móžemy tež piło abo włosacy lak wužiwać. Krótke włosy zwjerćimy zady trochu hromadźe a je horje přityknjemy. Dołhe włosy splećemy do wopušow a połožimy je kaž wěnc wokoło zadneje hłowy. Nětko stajimy sej měcu a zwjazamy ju prědku a zady, tola nic překruće. Kónce banćikow schowamy do měcy. Na suk pod brodu tyknjemy sej banty a schowamy kónce sekle pod banty, zo njebychu widźeć byli. Nětko so zdrasćimy. Najprjedy woblečemy sej běły kitelk a tyknjemy jón njewidźomnje spody ze zapinatej jehličku hromadźe. Na to zdrasćimy sej suknju ze štawtom. Połožimy sej wušiwane rubiško přez ramjenja a přityknjemy je z hejkotej jehličku, zady srjedźa wyše paska suknje. Prědku połožimy kóncaj rubiška něhdźe 1 centimeter na so a je z běłymaj hejkojtymaj jehličkomaj přityknjemy. Na ramjenju połožimy sej fałdu a sunjemy ju tak daloko pod so, prjed hač su trodle, šołćk, rukawy dócpěli. Přityknjemy sej na šantku štawta rubiško, zo so njeby suwało. Pod nadrami połožimy desku a wjazamy wobaj bokaj ze šnurowanjom hromadźe, tak zo so wotstawk k paskej pomjeńši. Při poslednjej hóčce zwjazamy suk a začinimy knefl suknje. Nětko sej pisanu židźanu falu woblečemy a ju zady zwjazamy. Měli na to kedźbować, zo je fala někak 2 centimetraj krótša hač suknja. Wyše nadrow srjedźa přityknjemy brošu. Nětko trjebamy jenož hišće dołhi čorny bant. Suk banta sunjemy spodym měcy a ćahnjemy hłowu banta při čornej kromje, tak zo pisany płat měcy wjac widźeć njeje. Přityknjemy bant na woběmaj bokomaj z dohromady štyri čornymi hejkotymi jehličkami. Hłowu čorneho banta zhibnjemy dele. Prawu dołhosć banta spóznajemy na tym, zo hač k šołej pisaneje fale dosaha. Na zymnych dnjach abo k Božej wši woblečemy sej čorny pjezel. Dyrbjeli při tym na to kedźbować, zo su wušiwanki rubiška derje widźeć. Ženjena žona rozeznawa so wot njewudatej w tym, zo ma štawt z knefelkami, we włosach ma nabočnički a pod brodu čěpc. Nětko widźimy wobej drastowej warianće. Tak móžemy so zhromadnje na swjedźeń podać.